Mira, sum jilanaka chikt'ataptaw, waljani purt'anipx. Kamisaki, hermano, perdón, jallallakipan, hermano Pedro, jumaxa provincia Los Andes, Isla Suriki, kunjamakiskis, jallallakipan, hermano Pedro. Nayraqata, hermana, jumarwa yuspagart'asma, mayamp kutimpi purt'anti, hermana. Walik purt'antax, hermano. Kunalaykutixa aka urunikan jan walt'añanakikiw utjixa, kullak, ¿no? Entonces, nayasti aka Ciudad del Alto ukanawa jaya maranaka qamart, ¿no? Entonces, yuriwixaxa provincia Los Andes, Isla Suriki ukhawa, kullak, ¿no? Entonces, arst'ir jutawaytwa, kullaka, arst'awañaniwa kunatixa jichhürunakaxa aka La Pazan pasasku ukanakat, kullak, ¿no? Entonces, jan walt'añanakaw, kunalaykutixa aka hermano Evo Morales, jupaxa marchamp jutantawayi, ukat ukhamaraki khaysa hermanos de Tupac Katari, kun bloqueasipkarak, ¿no? Entonces, aka compañero Evo Morales, jupaxa, yaqhipanakax parlxapxänwa, ya Morales, ya es un cadáver político, sasi, ¿no? Janis ya está jaqinikxaspas ukham, ¿no? Entonces, aka jilataxa jichha uñist'ayawayi, ¿no? Waljaniw aka evacupas juma yataw, ¿no? Arst'änwa, aquí al Alto no va a pisar, Evo Morales no tiene pisadas, así, ¿no? Pero aka Altunkir pachawa, kullaka, juparux wal katuqt'awayapxi, Evo, Evo, sas, wali jutax Evo, sas, katuqt'apxi, ¿no? Entonces, Evo Morales partidopa wali munatakiski, kullaka, wali munatakiski. Juk'amp ch'amachasix, ¿no? Entonces, naya yaqha ukham medio de comunicación ukan ist'askaraktwa, wal sapxixa, ahí está, pues, el cadáver político. Ahora, ¿han visto? No están cerrados los ojos. Ahí está. Tiene gente, ¿no? Entonces, yo creo que ukat sapxiwa, Constitución Política del Estado, mä kutikiñapaw reelección, ¿sí, no? Entonces, janiw ukhamäkit, nax liyt'araktwa, kullaka, artículo 168 ukanx siwa, 5 años de gobierno, ukat mä kutimpi reelegitaspa, de manera continua, ¿sí, no? Anchhich mä ejemplo sañäni. Arcexa poderenkastixa, ¿no ve? Cargoniski, ¿no ve? Tukt'ayxan ukatxa, mä kutimp elegipxaspay, de manera continua. Pero janiw ukanxa qhanañchkit, kullaka, de manera descontinua sañäni. Ukaxa, Evoxa anchhichax descansxay phisqa mar, ¿no ve? Ni gobernawxtix, puediskiw candidatayañ, kullaka. Porque uka janiw qhanäkit artículo 168 ukanxa, kullaka, solamente siwa de manera continua, siwa. Ukat descansxay Evoxa, ukat kut'aniñ puediskiw. Kunapachatix Víctor Paz Estenssoro qawqha gestión apanaqän, kimsa kutiw tukt'ayxi, ukat descansarxi, vueltat kut'anxaraki, descansxaraki, vueltat kut'anxaraki. Jay ukaskiw, kullaka. Entonces, ukaxa, nax siristwa racismo, ukaw. Janiw mä jiwas, akham jiwas, akham jiwasa wilani, vueltat mantañ munapkiti, ¿no? Porque aka janq'u jaqinakaxa, kullaka, apnaqiwa 180 años, desde el Bolívar hasta el Goni. Janipini ukat utjkänti mä jiwasjam wilani, ¿no? Ukataw jan kut'aniñ munapkiti, kullaka, ¿no? Entonces, jaqinïchixa kut'aniniwa vueltata, Evoxa wasat presidentiniw, kullaka, ¿no? Entonces, khitisay parlasma, Evo Copasay parlasma, Evo Copaxa todavía aplazasiw aka Alto, naxa jayamaraw qam zona, sector de, ¿cómo se llama? Aka estadio Villa Ingenio, uka akanak naqamt, medio de comunicación jupax siwa, no, estamos mejorando el estadio, alrededor, todo estamos mejorando, estamos instalando luz. Mira, kullak, na jaktwa, uka akanak kullaktxa, uta luzanakax jiwt'at ukan akan, reclamar sartwa alcaldiaru, ukat jani ist'añ munapkit, kullak. Entonces, amuyt'asxapxañäni, kullakana, jilatanaka, entonces, últimamente tukt'ayañataki, kullaka, arunt'awaymantwa khaysa provinciajaru, provincia Los Andes, Isla Suriqui, ukan paisanonakax ukan ist'asipkiritu. Muchas gracias, kullaka, yaqha horasa purt'anirakiñäni, kullaka. Waliki, waliki, muchas gracias, hermano. Walik purt'anawayta, akxarunakan suyapxam.